بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, васияталъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, васият бегьулин абун, балугъалде вахарав, эркенав, гӀакъилав чиясул жинца тӀасаги бищарав, ай ихтияралда жив вугев, васият гьабулеб заманалда гьедин вугев чиясул васият бегьулин абун, гьитӀинав васасулги, жундуца ккурав чиясулги, лагъасулги васият бегьуларин абун, лагъасе гъосул сайидас изну кьун гьечӀонани, гьединго хӀал гьабурав чиясулги васият бегьуларин абун, амма мехтарав чи вугонани, жинцаго тӀаса бищун къарчанхъи гьабурав мехтиялдалъун гьесулги васият бегьулин абун, гьединго нехеца цӀалана гьеб васият бегьулин абун, хӀалалаб рахъалде жиб гьабулеб бугонани, машкӀид къачӀаялда рехьон, гьединго машкӀидалъул маслахӀаталде абун васият гьабиялда рехьон. Гьединго нехеца цӀалана, КагӀбаялъе абун цо чияс васият гьабунани, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хирияб хобалъе абун васият гьабунани, гьеб буссине гьабулин абун гьеб кӀиялъулго маслахӀаталде. Амма цо чияс КагӀбаялъе абун васият гьабунани, хутӀараб Маккаялъул хӀарамалъул ракьалде гьеб буссине гьабуларин абун, гьединго загӀипаб рагӀиялда рекъон нехеца цӀалана, КагӀбаялъе абун цо чияс васият гьабунани, гьеб буссинабизе бегьулин абун Маккаялда ругел мискинзабазе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال شيخنا: يظهر أخذا مما قالوه في النذر للقبر المعروف بجرجانة صحة الوصية. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, нехее загьирлъулин абун, гӀалимзабаца абураб жоялдасан босун, гӀалимзабаца абунила, цо чияс жиб лъалеб машгьураб Журжан абулеб шагьаралда бугеб хобалъе абун назру абун тӀаде босанани, гьелдасан босун нехее загьирлъулила, гьанже баян абулеб буго Зайнуддиница, васият бегьулин абун, гъодинан машгьураб хобалъе абун васият гьабунанани. كالوقف لضريح الشيخ الفلاني وتصرف في مصالح قبره والبناء الجائز عليه ومن يختمونه أو يقرؤون عليه. Цо чияс вакъфу абиялда рехьонила, пуланав шайихасул хобалъе дица гьаб жо вакъфу абунайин абун, пуланав шайихасул хобалде дица гьаб жо вакъфу абунайин абунха, гьединан бегьулеб гӀадинан, гьединго доб пуланав чиясул, пуланав шайихасул хобалъе дица гьаб жо васият гьабунайин абунани, гьебги бегьулила. Цинги гьеб вакъфу абун кьураб жо букӀа пуланав шайихасул хобалъе абун, яги васият гьабураб жо букӀа, гьеб жиб буссине абулела дов шайихасул букӀа, дов жинца васият гьабурав хварав чиясул хобалъул маслахӀаталде гьеб буссине абулела. Гьединго гъоб хобалда тӀад бегьулеб батанани жо базе, гьеб бегьулеб хобал тӀад жо баялъеги гъоб буссинабулела. Мисалалъе босун, гъоб хоб букӀун жиб вакъфу абичӀеб, живго бетӀергьанаб жо букӀун, гъова асул гӀагарчи вукӀун, гӀалимав вукӀун, гъосул хобалъе абун васият гьабунани, гьеб хобалда тӀад жо базе абун, гьелдеги буссинабулела. Гьединго гъоб хобалъе абун пуланав шайихасул яги пуланаб жиб лъалеб машгьураб хобалъе абун вакъфу абураб яги васият гьабураб жо жиб буссинабулела, доб хобалда тӀад Къуръан цӀалулел чагӀазеги, гьединго гъоб хобалъе жодоца хъулухъ гьабулел чагӀазеги доб буссинабулела. أما إذا قال للشيخ الفلاني ولم ينو ضريحه ونحوه فهي باطلة. Амма дов васият гьабулев чияс абунани, пуланав шайихасе дица гьаб жо васият гьабунайин абун, ай хварав шайихасе васият гьабунайин абун. Амма гъос ният гьабичӀонанани, гъосул хобалъе васият гьабизе абун, яги гьелда рехьарахье абун, цинги гьеб васият батӀулаб бугин абун, ай бегьулареб бугин абун, хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щегорехи дов пуланав шайихас гъоб васият гьабураб жоялда бетӀеранхьи гьабуларевхидал, хварав чияс гъолда бетӀеранхьи кин гьабилеб? Эхиялда гъос ният гьабичӀонани гъов пуланав шайихасул хобалъе абун, гъов пуланав хварав шайихасе васият гьабулаго, яги гьелда рехьарахье абун ният гьабичӀонани, гъос гьабураб васият батӀулаб букӀунила. ولو أوصى لمسجد سيبنى لم تصح وإن بني قبل موته إلا تبعا. Цо чияс васият гьабунани, дица гьаб жо васият гьабуна дагьаб нахъа базе бугеб машкӀидахье абун. Гьединан абунани васият, гьеб васият бегьуларила. Щегорехи, гъоб машкӀид васият гьабураб жоялда бетӀеранхьун бахъине ккананани, гъоб батараблъун букӀине кколела, батичӀеб жояхье васият гьабизе бегьуларила. Амма гъос васият гьабунани, бугеб машкӀидалда нахъ бихьун, ай, дица васият гьабуна гьаб жо пулана машкӀидахье абун, цинги дагьаб нахъа базе бугеб машкӀидалса машкӀидахьеги абун, гьединан бугеб машкӀидалда нахъ бихьун васият гьабунанани, гьединан васият гьабунани бегьулила. Амма доб дагьаб нахъа базе бугеб машкӀидахье дица гьаб жо васият гьабунайин абунани, гьеб васият бегьуларила. Гъоб машкӀид, гъов васият гьабурав чи холалда цеве банананигицин, всё равноги бегьуларила гъос гьабураб васият дагьаб нахъа базе бугеб машкӀидахье абун. وقيل تبطل فيما لو قال أردت تمليكه. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, цо чияс васият гьабунанани, дица гьаб жо машкӀидахье васият гьабунайин абун. Ай, щиб жо абизе машкӀидахье абун баянги гьабичӀогун, цинги гъос абунани гъодинги абун, дие бокьун букӀанин абун, гъоб машкӀид гъоб васият гьабураб жоялда бетӀеранхьун бахъинабизейин абун. Гьединан абунанани, гьеб батӀулаб бугин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон. وكعمارة نحو قبة على قبر نحو عالم في غير مسبلة. Гьединго хӀалалаб рахъал кколела васият гьабизе бегьулеб, гӀалимчиясул хобалда рехьаралда тӀад купол баялда рехьон, гьехьие абун васият гьабизе бегьулела, амма дов гӀалимчиясул хоб жиб батанани вакъфу гьабураб горе бакӀалда, гьединанги васият гьабизе бегьулела. ووقع في زيادة العبادي ولو أوصى بأن يدفن في بيته بطلت الوصية. Зиядатул ГӀабадий абулеб тӀехьалда жаниб батун бугила, гьениб хъван батун бугила, цо чияс васият гьабунанани, жив жиндир рокъо жанив вукъейин абун, гьесул васият батӀуллъулин абун хъван бугила Зиядатул ГӀабадий абулеб тӀехьалда жаниб. وخرج بجهة حل جهة المعصية كعمارة كنيسة وإسراج فيها. Нехеца цебесеб дарсида цӀалун букӀана, жакъасеб дарсида жиб повтор гьабун бицинеги бицараб. Балугъалде вахарав, гӀакъилав, эркенав, ихтияралда вугев гьединав чияс васият гьабизе бегьулин абун хӀалалаб рахъалде. Гьанже гьеб хӀалалаб рахъалде абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила гӀасихьиялъул рахъал. ГӀасихьиялъул рахъалде жо васият гьабизе бегьуларила. Мисалалъе босун, доб килиса базе абун, яги гъоб килисалда жаниб чирхъа ракизе абун, гъоб кӀодо гьабун, гьединан Аллагьасе гӀасихьулеб рахъалде васият гьабизе бегьуларила. وكتابة نحو توراة وعلم محرم. Гьединго цо чияс васият гьабиялда рехьон Тавраталда рехьараб хъвазе абун, яги Инжилалда рехьараб хъвазе абун, гьебги Аллагьасе гӀасилъилъун гьебги кколейила. Гьединго хӀарамаб гӀелму хъвазе абун, мисалалъе босун, жугьутӀаз, насранияз жодоца лъураб шаригӀатал, гьезул хӀукмаби хъвазе абун, яги цӀабзазул гӀелму хъвазе абун, гьединан хӀарамаб гӀелму хъвазе абун цо чияс васият гьабулеб буго, гьеб мехалъги гьединан васият гьабизе бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги нехеца васият бегьулеб куцалда гьабизе, гьединго бегьулеб рахъалдеги гьабизе. Аллагьас нехее гьелъие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, والحمد لله رب العالمين.